Ko Māori tonu kei raro i te papa tātai mō te hunga e whai ana i te kano ārai mate. Ko te pātai kē kei te aha te kāwanatanga ki te panoni ake i ēnei tatauranga kia whirinaki atu a Māori ki te kano ārai nei. I hui tahi te Pirimia me te Minita Hauora Māori me ētahi ratonga hauora Māori o te motu ki te takahuri i ngā whakaaro o te iwi Māori. Kei a Te Okewa McLean te roanga atu. He marae kua whītiki ki te whanga i te urutā, ki rahaki. Making sure that our community in Wainui is safe and so that's the reason why I wanted to set up the vaccination centre in Wainiumata. Nō te rā nei tū ai te Pirimia me tana kāhui i te marae o Wainui-o-Mata. Kua huri nei hei wāhi tuku i te kano ārai kōwheori i runga tonu i ngā tōmina o te hapori. Because it's so hard for our whānau to go over the hill. Many of them don't have transport and I knew that it would be just a real, real disadvantage for them. It would be a barrier if they had to go to the hut. Heoi tērā hoki te wero nui kia kite ai te taratī o te marae i te māramatanga. Loss of income, tangihana couldn't occur. So they had a discussion and the thing that came out for them was that it was about saving lives and so it was a no-brainer. Mai Te Upoko o Te Ika ki Whangārei, hui tahi ai te Minita Hauora Māori ki ngā ratonga hauora Māori e mea ana rātou me panoni ngā rauemi me ngā tahua pūtea e piki tūranga ai te karawhiu. Ko ētahi tāima e āhua raruraru ana te tohaina i te pūtea, engari ko te pai o ngā ratonga hauora Māori, e hoa, e haere tonu ana rātou, e mahi tonu ana rātou i wā rātou mahi. Nō reira ko te wero nui kei mua i a mātou o te kāwanatanga, kia tīnihia ngā mahi tohaina pūtea. E ai ki ngā kohinga o te wā, 27 ōrau noa iho o te iwi Māori kua pūweroa katoatia, heoi tērā te āputa nui i waenga i a tātou me ngā iwi moutere, tatū atu rā ki a tauiwi ka tata ki te 50 paihēneti. We've seen though it is possible to get really high rates. We've seen that for our older people, you know, they're hitting a, you know, over 90% vaccinated and so that tells us that it is possible across different populations, across Māori, across Pacific to get really high rates of vaccination. Hei tā te Pāti Māori kāore ngā whakahau o te kāwanatanga i te arohia e te Māori. Me Māori te karere, me Māori te kaikarere. And koia hoki te mate, ia rā, ia rā, i mātakitaki tō tātou iwi i te pouaka whakaata, ko Pākehā tonu e tohutohu nei ki a tātou. I rongo ahau i te rā nei, Me kōkiri tahi tātou katoa ki roto i tēnei tū whāinga, kia kaua e noho wehewehe me wā mātou kōrero. Koina hoki tō mātou kōrero mai i te tīmatanga, me tuku atu mā te Māori, mō te Māori e kōrero i te take nei. Koia hoki te take kei te tōmuri tonu tātou. It makes a huge difference, not only having a vaccination centre at the marae, but just having Māori health providers, providing it in the way that's comfortable for our whānau. Ā tōna wā kite ai tātou mēnā rānei ka takatū ake te iwi Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.